California diterjang banjir bandang tanggal 2 Januari tahun 2023. Badai dahsyat membawa hujan deras dan hujan salju ke sebagian besar negara bagian. Banjir besar terjadi di daerah pertanian sekitar 20 mil, 32 km, selatan Sacramento, di mana sungai meluap melampaui tepiannya dan menggenangi puluhan mobil di sepanjang State Route 99. Hujan lebat lainnya juga diperkirakan terjadi di California Selatan pada Selasa atau Rabu, kata Kantor Layanan Cuaca Nasional Los Angeles.